6500 доза вакцина ааит Аԥсни Урыстәылеи агәабзиарахьчара рминистррақәа ирыбжьарҵаз аиқәшаҳаҭрақәа инарықәыршәаны. Раԥхьаӡа иргыланы алаҵа рзыҟаҵахоит амедицинатә усзуҩцәа. Избан акәзар, шәара еилышәкаауеит, амедицина усзуҩцәа раԥхьаӡа ачымазаҩцәа здызкыло дара роуп, убри ачымазаҩ рмыхьра азыҳәан раԥхьаӡа дара ирзыҟаҳҵоит. Нас уи аамышьҭахь аҳәынҭқарра аус зызуа ауаа, апедагогцәа, егьыс аҳәынҭқарраҿы аус зуа, МВД аганахьала аус зуа, арра рганахьала аус зызуа, убырҭ ирзыҟаҳҵар ҳҭахуп. Авакцина шьҭоуп ацхыраара лас аҵәахырҭаҿы. Авакцина Спутник V ҭоуп иҷыдоу абас еиԥш иҟоу аконтейнерқәа. Анаҩсан дара ҭыхны иҭарҵоит заа игылоу архьшәашәагақәа. Араҟа аҳауа ахьшәашәара 18 градус еиҳамзароуп. Акоронавирус азы алаҵа аҟаҵара иалагоит аныҳәақәа рышьҭахь Аҟәатәи ареспубликатә хәышәтәырҭа аконсультативтә поликлиникаҿы. Араионқәа рахь акәзар, уи азы заа асиақәа еиқәыршәатәуп, анаҩс аконтейнер ҷыдақәа ирҭаҵаны алаҵа аныҟарҵо аҽны ирзырышьҭуеит. Алаҵа ззыҟарҵо ргәабзиара аҭагылазаашьазы атерапевт иҟынтәи ашәҟәы рыцзароуп. Раԥхьаӡа иргыланы авакцина ззыҟарҵо акоронавирус зхызымгац роуп. Авакцина аҟаҵара азыҳәан уи нас аҳақьым иҿы анеира иаҭахуп, иаҭаху нас анализқәа аҭаны, уи аамышьҭахьоуп анаправление аныҟаиҵо авакцина аҟаҵара азыҳәан. Избан акәзар, авакцинагьы нас индивидуальная непереносимость ҳәа иҟоуп, акомпонентқәа иалоу ауаҩԥсы нас анамнез ганы, убри иақәыршәаны, убри аамышьҭахь авакцина ҟаиҵаратәы направление ирырҭоит. Раԥхьаӡа нас иара ачымазара зыхьхьоу, ачымазара нас ирзыҟаҳҵаӡом уажәы, избан акәзар, дара нас ачымазара рхаргахьеит. Авакцина Спутник V ауааԥсыра ишрыдыркыло еиԥш, аҩбатәи апартиагьы ҭагалахоит. Авакцина ҟазҵо ашәҟәы инапы аҵаҩыроуп уи дшақәшаҳаҭу ала. Агәабзиарахьчара аминистр Ҭамаз Цахнакиа излазгәеиҭаз ала, атәылаҿы адҵаҟаҵара анапы аҵаҩхоит авакцина алагаразы. Иҳәатәуп авакцина Спутник V Урыстәыла аӡәырҩы ишырзыҟарҵахьоу. Иҟоуп иара убас Аԥсны ауааԥсыра ари алаҵа Урыстәыла иҟазҵахьоугьы. Дениза Гергиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.